Ya. Ado nan batanyo, "Ustaz," entah dek kagadangan ati sajo batanyo ko, entah untuak malawak sajo, ndak lo jaleh tu. "Ustaz, kami ndak bisa baranti marokok di dunia ko doh. Lah macam caro lah batuka jo permen sagalo macam, lah baulang lah baliak. Kok lai nan baiak nasib kami nanti, Ustaz, barek pahalo dari doso, masuak kami ka sarugo, lai ado rokok sinan, Ustaz?" Tanyo ka Buya, Pak. Kalau ambo manjawek jo ayat tadi, surek Fussilat deh. "Walakum fiha ma tasytahi anfusukum, walakum fiha ma tadda'un." Apa yang engkau inginkan ada di surga itu. Apa yang engkau minta diberi. Cuma, Pak, manyalai rokok tu harus ka narako. Jadi, pado manjadi problem nanti, rancak sajak kini baranti maisok. Nama nan paisok. Kalau ado lo rokok dalam sarugo, bara asbak kanyo asiang dek malaikat Ridwan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، خاتم النبيين وسيد المرسلين. أما بعد، قال الله تعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال أيضا، ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى. صدق الله العظيم. Yang kita muliakan, buya kita, orang tua kita, Buya Haji Mas'ud Abidin, yang telah berusia 88 tahun. Semoga beliau sehat selalu, walaupun pada akhirnya kita ini semua akan kembali kepada Allah. Saya kalau ditanya orang, "Lai sehat, Ustaz?" "Lai, tapi nanti mati juo." Cuma gilirannya belum datang. Yang kita hormati seluruh bapak pengurus masjid, ketua kemakmuran masjid, seluruh kita yang berkiprah membangun agama Allah ini, mengurus rumah Allah, akan diberikan oleh Allah rahmat dan berkahnya kepada kita semua. Kita mohon bersama-sama dengan doa meneteskan air mata. Amin ya rabbal alamin. Yang dihormati niniak mamak, urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo. Ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Taruih ka alim jo ulama, sarato kadi jo tuangku. Nan suluahnyo tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Aia janiah tapian suci, janiah sarupo mato kuciang, makanan anak di nagari. Hormat kami ka bundo kanduang, mandeh rubiah Minangkabau. Ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Paibo jo pakir miskin, panyantun jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masaklah randang sikua kabau. Harum satahun pajalanan. Dek pandai ibu-ibu manjamua, dikaka jamua jo ujuang jari, padi sipuluik Tambun Aceh, masiak dek ambun tangah malam, lambok dek paneh tangah ari. Kutiko bareh ditumbuak, diindang indak baratah, ditampi indak badadak, dilampok jo kalupak pisang. Tajuarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Sagantang bareh ibuk tanak, kanyanglah urang ka sitebanyo. Kok tamakan di raso nasi, 3 taun taindak lapa, kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Itulah hebatnyo ibu-ibu ko, Pak. Jan bapak-bapak tinggaan baliau ndak. Ba kok dipisahan Allah sarupo ambo ko ndak baa. Nyo ambiak nyo dek Allah dulu yo bia. Atau awak tingga. Lah yo dapek dapak pantun urang kamatian bini. Ah, bialah ambo tunjuakan. Dari Bayang ka Talaok, balimbiang kampuang Rambatan, kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka Allah sajo badoakan. Didoaan sajo lai. Mudah-mudahan dipatamuan dek Allah baliak nanti dalam sarugo. Lai sehat sia apak-apak, ibu-ibu? Ya kan? Saya ditelepon oleh Ustadz Amura Lobis yang beberapa hari yang lalu juga saya diminta memberikan kajian di kantor Partai Persatuan Pembangunan. "Ustaz, pabilo bisa Asra wal Mi'raj di Masjid Al Munawarah?" Lamo ambo mangko manjawab, karano jadwal ko lah taisi panuah. Itu nan banyak kalua propinsi daripado di Padang. Tapi ado urang maundurkan diri dari Rokan Hilir. Aturannyo malam kini kiro diundurkan karano Pak Bupati ndak ado. Bapak-bapak dan ibu-ibu kaum muslimin yang terhormat, jadi dah dapeklah malam kini. Ruponyo wirid dimasuakan urang ka video ko, Pak, tu takajuik-kajuik urang Minang nan di lua. Ya kan? Jadi, ndak pueh nyo manonton di video tu sajo. Mangko dimintaklah ustaz badatang ka sinan. Itu ndak tabayang di ambo sajak dulu. Sadang karajo ambo dulu ndak ado dapek SPJ ka Kalimantan tu. Kan? Ma tu awak karyawan randah. Ndak dapek doh, Pak. Tapi alhamdulillah, para jamaah yang terhormat, nah, begitu caranya, ya, kekuasaan Allah itu. Akhirnya, yo, bak kecek Buya tadi, lah bauban mangko viral. Sabananyo kalau di Padang, di Sumatera Barat, kan lah viral juo. Lah 40 tahun. Ya. Nah, tapi nan jauah bana tu, ayo kini baru. Mudah-mudahan juga semuanya menjadi pahala jariah Barangkai saya sampaikan kajian, didengarkan orang, kemudian orang mengamalkan, dan orang yang meng-share dengan HP, ya, kesemuanya itu mudah-mudahan diberi pahala oleh Allah. Amin, ya rabbal alamin. Malam kini dapat kita bertemu, mudah-mudahan Allah meredai kita. Bapantun lah ambo ciek lai yo. Al-Munawarah, Kampuang Siteba, galanyo Pasa Nanggalo. Taruihlah kito jadi urang takwa, buliah nanti masuak sarugo. Amin. Ya. Tu sabanta ko sajo takana dek ambo pantun tu. Ibu bapak, jadi bertambah lama umur dunia ini, bertambah banyak pemikiran manusia, ada yang betul dan ada yang salah. Inilah kehidupan kita di dunia ini. Maka hidup dunia ini sudah lama dikatakan oleh Allah permainan dan senda gurau. Jadi, kalau kita mencari di dunia ini untuk sempurna kita dapatkan, itu kita salah alamat. Dunia hanya permainan dan senda gurau. Akhiratlah yang lebih baik. Namun, untuk mencari dunia akhirat itu selama kita di dunia, makanya kita jadilah pemain yang baik. Dunia itu permainan, jadilah kita pemain yang baik, jangan pemain yang buruk. Karena perhitungan kita ini oleh Allah nampaknya di garis finish. Ada cerita Syekh Barsisah akhirnya mati kafir. Itu banyak sekali dikisahkan oleh ulama-ulama kita. Saya mulai mendengar ini masih kecil, saya dibawa oleh orang tua ke masjid. Itu Buya Syekh Sulaiman Arrasuli menyampaikan itu. Ya kan? Orang taat bisa biang ka tabuak, gantiang ka putuih, rantak panyudahi tanun, kilek panyudahi ujan. Pada saat dia akan meninggal itu, di sanalah dia tidak mendapatkan husnul khatimah. Itu nan takuik awak. Ada tukang sihir Fir'aun, Pak. Itu belum sempat salat, belum sempat beribadah, berzakat, berjamaah ke masjid, tapi dia masuk surga. Bagaimana ceritanya? Fir'aun itu kan mengatakan dirinya itu Tuhan. "Wa ana rabbukumul a'la." Saya Tuhan yang tinggi, kata. Ya kan? Maka diundanglah Nabi Musa untuk menghadapi tukang sihir Fir'aun ini. Belum pernah tukang sihir itu selama pandai menyihir yang kalah. Di ateh taruih karatehnyo, Pak. Ya kan? Tapi ketika berhadapan dengan Nabi Musa, Nabi Musa jolongnyo cameh jo, Pak. Tapi apa kata Allah? Tukang sihir itu tidak akan mempan dari mana pun dia datang. Ha, dilapehlah tali dek tukang sihir ko, Pak. Jadi ula sadonyo. Nabi Musa selaku manusia cameh, Pak. Jangan cemas, Musa. Itu hanya permainan mereka. Ya kan? Kalau engkau menyerah kepadaku, tali itu tetap jadi tali, bukan ular. Lapeh lo lah tungkek engkau. Dilapehan tungkek dek Nabi Musa, jadi ula gadang. Nyo makan ula-ula tadi. Ah, itu bukan sihir, itu mujizat. Ah, saat itu tukang sihir itu tersungkur. Eh, kawan-kawan, kan alun ado awak kalah salamo ko. Ah, kini kalah awak di si Musa. Musa inilah yang benar, bukan Fir'aun. Kita ikuti dia aja. Langsung semua tukang sihir itu dipotong tangan dan kakinya. Lah bulek sajo, Pak. Mancurek-curek darah. Apa kata Fir'aun? "Kalau kamu kembali bertuhan kepada saya, kamu tidak saya bunuh." Apa jawab tukang sihir tadi? "Fir'aun, untuk apa kami hidup lagi? Kami tidak punya tangan dan tak punya kaki. Sekarang kami kesakitan. Tidak ada gunanya kami hidup. Engkau bunuh, silakan. Kami mati setelah bertuhan kepada Allah, Allah, Tuhannya Musa. Yo dibunuah dek Fir'aun sadonyo, Pak. Alah sempatnyo salat. Jan lai salat, Pak, baraja salat sajo lu leh. Tapi dia masuk surga. Karena apa? Karena akidahnya yang kuat. Baurek cakam ka bumi, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, di gampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Bahasa Islamnya istiqamah. Jadi dasar agamo nan partamo tu tauhid, Pak. Ndak takuik nyo mati doh. Karano nyo lah batuhan ka Allah. Urang banyak takuik jabatan ilang kini pado ka Allah, Pak. Mangkonyo pakai pantun Datuak Dalu. Tagalicik ka ulu, tagalompang ka dodak, sompik pek itu, oliah pek enyak. Kan banyak. Bisa kuniang dek kunik, bisa lamak dek santan. Orang berilmu tu. Nah, jadi mudah-mudahan kita diakhiri oleh Allah umur kita nanti dengan husnul khatimah. Nah, mengenai pendapat yang beragam tadi, ado di maso kini ko urang baragam. Ndak ado peringatan-peringatan hari Islam tu doh. Dilataklah ndak ado. Memang Nabi ndak ado manyuruah kaum muslimin, "Tolong ulang tahunkan hari lahia ambo." Ha, memang ndak ado. Nan disuruah Nabi tu manga? Maingek mati. "Aktsiru dzikra hazimil ladzati, ya'nil maut." Perbanyaklah olehmu mengingat sesuatu yang menghilangkan kelezatan hidup, yaitunya mati. Itu yang disuruh Nabi. Tapi mempelajari kehidupan Nabi yang disebut semenjak dulu oleh ulama, sirah nabawiyah, itu harus kita lakukan. Baik sirah nabawiyah itu semenjak dia kecil, sampai dia dewasa, sampai jadi rasul, sampai bagaimana dia memimpin umat. Kalau ndak dibaco sejarah tu, di ma awak tahu apo nan ka ditiru? Sadangkan niniak awak di Minangkabau lah mangecekan, jajak nan tingga ka ditikam. Kalau ndak ado jajak urang lah, Pak, pai se ka sinan sasek di jalan. Batang tasanda ka dititih, suri tagunjai ka diuleh, ragi takambang ka ditiru. Jadi kalau menurut saya, ya kan, membaca sejarah Nabi, baik mi'rajnya, baik lahirnya, itu bukan bid'ah. Karena kita taklim namanya, mempelajari kehidupan Rasulullah. Coba bayangkan, Pak, Rasulullah itu. Orang musyrik Mekah berani memberi gelar beliau itu Al-Amin. Kalau urang Islam magiah gala beliau Al-Amin tu lah iyo jo nu mah. Lah di tangah talang pungguang sarang tapek pasang bola pukua 12 matoari, taici di ruang, taisi di lubang. Benar itu. Tapi ini orang kafir. Karena orang kafir itu melihat kehidupan Nabi ketika remaja itu, dia adalah anak muda yang jujur. Nah, jadi kalau ndak dibaco sejarah itu, Pak, awak jadi urang bengkok sataruih. Jadi membaca sejarah Nabi itu bukan bid'ah. Bukan bid'ah. Tapi kalau mamintak ka kuburan Nabi, inyo lah mati kini ko, ah, tu iyo badoso. Ambo caliak di Madinah tu, Pak. Kan kabatulan sabananyo Nabi tu indak sangajo bakubuan di musajik tu. Rumah baliau tu dulu dakek musajik. Di musajik ko tambah gadang, tambah gadang, ya kan? Ah, mangko di lokasi musajik tu nampaknyo lai. Tapi ndak bisa gai madok salat ka sinan tu. Kalau awak madok ka kiblat di Madinah tu, kubua tu kan sabalah kida. Kita disuruh memberi ucapan kepada beliau. "Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habiballah, assalamu alaika ya khaira khalqillah." Tapi itu madok kiblat. Ambo caliak kalau madok urang ka kubua tu, Pak, nyo puta dek pulisi tu. Syirik, syirik, syirik. Jadi ndak ka kubua tu madok mandoa doh, ka kiblat. Kaum muslimin para jamaah, jadi peristiwa Isra Mi'raj ko sampai kini adalah suatu peristiwa yang fenomenal dan peristiwa yang kontroversial. Dikatakan orang fenomenal karena peristiwa ini belum pernah terjadi sebelumnya, bakal tidak akan terjadi sesudahnya. Hanya yang dipilih oleh Allah untuk menjalani peristiwa ini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak nabi yang lain. Dan tidak juga para ulama sampai hari kiamat. Jadi, bagaimana perjalanan Nabi itu yang dia lihat dengan mata kepalanya, kito bisa batanyo nanti, kok lai masuak sarugo, batamu jo baliau. Kami hanya mendengar perjalanan engkau itu, ya Rasulullah, hanya dalam cerita Al-Quran. Secara rinci, bagaimana perjalanan engkau yang jauh itu hanya dengan jamnya 6 jam lebih kurang. Barangkek sudah salat Isya, tibo manjalang subuah. Apa caro perjalanannyo? Lai takana-kana dek Apak ka mananyoan itu ka Rasulullah? Kalau Apak masuak sarugo, nanti bisa, Pak. Tapi kok masuak narako, Apak jo Firaun basamo. Ya kan? Dapir, baa kaba dapir tu, itu je, Pak, kan? Ya kan? Dikatakan kontroversial, urang nan mangaku baagamo Islam se, Pak, ndak samo pandapeknyo mengenai Isra Mi'raj. Kalau urang Mu'tazilah mangecek, Nabi tu pai Isra Mi'raj, angoknyo se nan pai. Tu tubuahnyo tingga. Nan biaso nan lah kito liek salamo ko, kalau angok lah pai, tubuah tingga, tubuah ko a namonyo? Mayik kan? Bialah nyo presiden, bia menteri, bia camat, bia bupati, bia gubernur, mayik namonyo. Arti dia mati, rohnya diambil oleh Allah. Sedangkan Nabi tidak meninggal. Jadi, ndak mungkin roh saja pergi, tubuh tinggal. Ada lagi yang mengatakan, peristiwa Isra Mi'raj tu hanyo mimpi, tu nyo, mimpi Nabi. Mimpi ko, Pak, nan alah awak rasoan, curitonyo panjang, durasinyo singkek, ujuang-ujuangnyo awak tasintak. Ndak itu? Curito dalam mimpi tu panjang, Pak. Wakatunyo pendek, ujuangnyo awak tasintak. Kalau 6 jam Nabi bamimpi, bara lamo mimpinyo tu. Ndak tasintak-sintak 6 jam dek bamimpi. Jadi, yang akan kita percayai adalah pendapat Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nabi itu pergi Isra Mi'raj dengan tubuh dan roh secara lengkap dan utuh dalam keadaan sadar. Kenapa dalam keadaan sadar? Alah nan langkok, angok, tubuah, ya kan? Tapi urang tu mabuak, lai bisa dipicayo caritonyo? Ndak, Pak. Itu yang harus kita yakini dalam hati. Pendapat Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nabi berangkat Isra Mi'raj dengan tubuh dan roh secara lengkap dan utuh dalam keadaan sadar. Kalau kita lihat susunan ayat, Pak, di dalam surah An-Najmi tadi, Walaqad ra'ahu. Ra'a tu fi'il madi. Kutiko kami dulu sekolah di pesantren. Ra'a artinya melihat. Walaqad ra'ahu, dan sungguh Muhammad itu melihat. Melihat jo a? Jo a melihat? Jo mato. Mato di ma lakeknyo? Di kapalo. Kapalo basambuang jo badan. Badan punyo pao, pao punyo kaki. Atunyo, Pak. Kalau kapalo se nan pai, ah, tu palasik kuduang namonyo. Badan tingga, kapalo pai. Ah, urang kampuang manamo palasik kuduang. Tapi itu carito ndak ado dalam Quran tu doh, Pak. Tu caritonyo buek-buek sajo urang awak tu. Begitu. Jadi, ayat mengatakan begitu. Ra'ahu, Muhammad melihat. Hu itu Muhammad. Sungguh Muhammad melihat. Sia? Jibril. Di ma? Di Sidratul Muntaha. Kali nan kaduo dengan rupa yang asli. Ah, ini berkaitan dengan kimia lagi, Pak. Ini tidak mutlak, tapi kito curito niko sesudah ambo mambaco buku untuk pengalaman saya. Ya kan? Yang kita patuhi itu Allah, sami'na wa ata'na. Cerita orang kimia, ya kan? Kalau tubuh Nabi itu kan sama dengan kita, dari materi, dari tanah. Jibril dari energi, dari cahaya. Kecepatan cahaya berapa? Cahaya lampu ini saja. Kalau kita padami lampu Masjid Munawarah ini sekarang, kita hidupkan, dia ndak berangsur-angsur, langsung tarang. Jadi, berapa kecepatan cahaya ini? 3.337 kilometer per detik. Per detik, Pak, ndak per kilo. Ah, Jibril labiah capek dari itu lai. Jadi, kecek urang kimia ko, kalau tubuah Nabi yang materi itu dibawa lari sacapek itu, maka tubuhnya akan terurai seperti atom atomik, tidak akan bertemu lagi. Debunya pun tidak akan bertemu, akan diterbangkan oleh angin. Maka tamatlah riwayat Nabi ketika itu. Hanyo tontohan baitu, ndak usah cahayo lai. Apak-apak kalau ado pakai motor gadang, Harley Davidson tu, ah, katonyo. Tangah malam pukua 2 urang kalau banyak lalok tu, cin. Larian oto tu saabih-abih kilometer motor tu. Harley Davidson tu ndak salah ambo 800 kilometer per jam tu, Pak. Ndak per detik dah. Jan babaju, jan basarawa, ngangoan muncuang. Pasti tubuah Apak kapiang-kapiang dek angin. Jadi ditanya orang, "Jadi bagaimana ceritanya?" Ini untuk pengalaman ya, Pak. Ambo ndak menggiring awak harus mempercayai itu doh. Iya kan? Allah semuanya nan tak ado bisa diadokan di Allah. Iya kan? Para jemaah, kaum muslimin yang terhormat, katanya tubuh Nabi itu diubah dari materi menjadi energi. Ya kan? Ah, kalau kita mengikuti ayat tadi, peristiwa yang luar biasa terjadi, Allah menjadikan beliau memuji diri beliau. Peristiwa ini kan luar biasa ini. Maka Allah memuji dirinya. Subhanalladzi. Di sana bukan apa dibikinnya, asra. Maha suci Allah yang telah memperjalankan. Ini bukan kehendak Nabi dan bukan kehendak Jibril, tapi kehendak Allah. Ha, Allah mangecek, "Ambo ko ndak samo jo kalian doh, maha suci." Kalian barana ka sabarasiah-barasiahnyo, paliang-paliang suci je. Sabanta tu lah kotor lo baliak je. Ambo ndak, maha suci. Asra bi abdihi. Hambanya yang diperjalankannya itu makhluk luar biasa, Pak. Luar biasa taatnya. Allah menyebutnya kekasihnya. Yang dalam umur ketika itu, dia sudah matang. Nabi Isra Mi'raj tu, Pak, kan lah baumua 50-an. Nah, sudah tu lah, Pak. Nyo agiah tahu awak dek Allah, "Asra bi abdihi laila." Ah, kecek urang kimia tadi, marubah materi jadi energi, ndak buliah kanai cahayo. Mangko dibarangkeklah dek Allah, katonyo Nabi tu malam. Kalau di awak sabananyo parjalanan malam tu parjalanan nan elok. Bab itu, kaum muslimin, kalau niaik awak ndak buruak, yo, ari ndak paneh, awak ndak pauih. Nah, itu nyo amalan di urang Padang. Kalau nikah anak urang Padang ko, ado japuik 3 ari namonyo. Tu malam sajo. Ndak ado siang. Ya, urang Padang nan asli, ya. Ya kan? Kaum muslimin, bapak-bapak, sampai di sinan se pandapek urang kimia tu kito pakai. Kito taruih yakin kekuasaan Allah lai. Ya kan? Para jemaah, sasudah tu alai, perjalanan ko luar biasa, Pak. Lailam minal Masjidil Haram. Ha, kito kaji Masjidil Haram. Berapa aura positif di Masjidil Haram ini dipakai semenjak Nabi Adam sampai sekarang. Sehingga Allah memberikan kelebihan Masjidil Haram itu. Kalau salat awak sinan sakali, samo jo 100.000 kali salat di Masjid Munawarah. Iya kan? Tu mangko urang pulang di Makkah, ado nan tak amuah ka masajiknyo lai, nyo lah pueh sumbayang sinan. Pahalo lah banyak dapek. Ah, dari sana beliau diberangkatkan, ndak sembarang masjid. Menuju ka mano? Ka masajik lah baliak. Masjidil Aqsa. Bara lo aura positif sinan. Kalau perjalanan Nabi tu minal lapau ilal lapau, gagal mah. Di lapau ka lapau ko urang main domino sajo, Pak. Totau talapeh nak manantu. Kiro-kiro urang main domino tu malatak batu tu kiro-kiro liek dah. Subhanallah. Nah, dah. Jadi, kita orang mukmin ini, kalau ingin meraup berkah, ingin mendapat rahmah, di mana pun kita tinggal, perjalanan kita itu minal masjid ilal masjid. Jan dicari jalan lain. Bapantun ambo ciek lai yo, Pak. Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Ambiak aia basuahlah tangan, makanlah lamang tapai nan taedang, jan dipaserakan saroknyo. Ambo sudah mangaji, se makan. Biko dikecek ndak babaso lo ambo, eh. Nyo kan lah taedang dek pangka, lah tatatiang dek janang, ndak baa lai dimakan. Nyo lai ndak karupuak. Kalau karupuak, pakak talingo, ndak tadanga kaji, Pak. Di lamang tapai ndak baa. Lai pakai durian, Bu? Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa alladzi baraknahu. Ha, ko ciek lai, Pak. Allah manjalehan ka awak, semenjak Nabi bertolak di Masjidil Haram tu sampai ke Masjidil Aqsa, sampai take off ke langit yang ketujuh, itulah diberkahi dek Allah. Setan, jin, iblis, gondorowo, palasik ambo bangkai, siampa, ya kan? Alai. Nan buruak-buruak lah mak lampir, ndak bisa mangganggu perjalanan tu. Karano lah diberkahi oleh Nabi. Jadi awak kalau taat ka Allah, bapak-bapak, diberkahinya. Jan ragu-ragu awak jo apo-apo nan ka didatangkan urang jahek. Innalladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu. Sesungguhnya orang-orang yang yakin beriman kepada Allah, tsumma istaqamu, kemudian istiqamah dia dengan itu, tatanazzalu alaihimul malaikah, diturunkan oleh Allah malaikat menjaganya. Malaikat tu banyak dari awak, Pak. Malaikat pancatat doso se, Pak, duo kali awak. Jo pancatat pahalo. Diperkirakan sekarang penduduk dunia berjumlah 7 miliar. Kali duo, cik-cik awak kan duo malaikat. Bara banyak malaikat? 14 miliar. Ciek malaikat se, Pak, ndak talok di guru silek. Sia tu? Tu malaikat maut. Ado guru silek kutiko malaikat maut, nan malaikat maut ko mati dinyo, atau lari, liek tu? Eh, ndak. Jadi, apak jo malaikat maut, jan mambangga-bangga lai kok guru silek terhebat nan di Nanggalo ko. Cubolah nanti. Ya kan? Nyo tanago nan nyo ambiak dulu, Pak. Ndak bisa mamancak lai. Ndak bisa manari lai. Jadi, mencari berkah Allah, taatilah Dia, percaya dengan ayat-Nya, perjalanan jangan diubah hanya dari masjid ka masjid. Buya Hamka ditanyo urang, "Buya 76 negara bajalan jo pitih sorang diagiah Allah." Luar biasa tu, Pak. Kalau gubernur bajalan tu ado uang jalannyo, ado SPJ-nyo. Abuya Hamka bisa berkunjung 76 negara dengan uang pribadi yang diberi Allah. Buya kan mudo tu, Buya. Indak ado padusi-padusi jahek di hotel untuak mangganggu iman Buya? Kata baliau, kalau awak pai ka sasuatu nagari, a nan awak cari ka sinan, itu nan dipatamuan Allah jo awak. Tapi kalau padusi jahek tu nan tujuan awak, manga di Jerman, di Makkah ado mah, Buya. Ini, Pak. Jadi, apo tujuan awak, ya kan? Allah akan mempertemukan kita dengan itu. Jadi, urang mukmin tu, Pak, samo jo baluik. Kawin dalam lunau, batalua dalam lunau, manateh dalam lunau. Kutiko nyo masuak lukah, lai balunau badannyo? Indak, Pak. Acu itu urang mukmin tu. Dia tidak mengisolir dirinya. Dia bergaul dengan siapa pun, tapi dia tidak terkontaminasi dengan perbuatan maksiat. Orang yang seperti ini dijaga oleh malaikat. Nah, sudah tu ayat selanjutnya, "Linuriyahu min ayatina." Allah sedang mempertontonkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebahagian, ndak sadonyo doh, sebahagian tanda-tanda kebesarannya. Jan lai ka Nabi, Pak. Ka awak se banyak nyo pertontonkan dek Allah kebesarannya. Ambo sudah rayo patang, Pak. Itu sabalik Danau Maninjau tu diundang urang ambo mangaji halal bihalal. Dimulai dari Tanjuang Alai, Koto Malintang, Bayue, Sungai Batang, Sigiran. Talampau Sigiran lah batamu lo danau nan sabalah kamari. Apa kebesaran Allah yang dipertontonkan? Bapak-bapak, kutiko urang nan mambawo ambo tu ka manangguak rinuak, Pak. Tangguang banyaknyo rinuak tu. Ya kan? Ha, itu ka dimasak tu, ka dibuek palai. Pagi besok, Ustaz, rinuak ko ado lo sinan baliak. Jadi, populasinyo sangat, sangat apa itu? Sangat drastis, capek. Nah, kebesaran Allah di rinuak tu, Pak. Allah menghalalkan duo bangkai tanpa disembelih. Pertama ikan, kedua belalang. Ya kan? Andaikan rinuak tu diwajibkan dek Allah mandabiah, hanyo nan ka didabiah, Pak. Pabilo gulai ka masak? Atu kebesaran Allah tu untuak awak. Nyo patontonkan. Nyo sindia awak sudah tu lai. "Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Ambo tanyo lo jo induak-induak tu sadang mangaji, Pak. Ciek palai rinuak ko kiro-kiro bara rinuaknyo ko, Bu? Gak 2 juta lah, Pak Ustaz. Dek nyo aluih, ah? Aluih. 2 juta ikua rinuak tu baru ciek palai. Tapi pai awak pagi bisuak ka tampek manangguak tu, nyo sabanyak tu lo baliak. Ado urang malapeh anaknyo? Indak, Pak. Ado awak kadang-kadang itu perputaran alam sakecek awak, ndak kebesaran Allah. Pak, ikan lauik lai. Bara nan ka gadang ikan lauik tu ndak wajib didabiah doh, Pak. Kan ado nan sagadang anak jawi, yu tu. Ikan tuna. Sagadang anak jawi, Pak, gadang tu dari anak jawi lai. Apo mangko indak disuruah dabiah dek Allah dulu? Karano ikan lauik tu angoknyo rapuah, Pak. Tatangkok, naiak ka parahu atau kapa, nyo ndak baangok lai. Baa ka mangaja mandabiahnyo. Ah, ka sia Allah sayang tu? Ka awak. Ah, tu linuriyahu jo untuak awak tu. Allah mempertontonkan sebahagian tanda-tanda kebesarannya. Ambo ciek, ambo lai. Kutiko karajo sampai pensiun, mato ko, Pak, ndak bisa mambaco ko plus 200 lo tu. Iya kan? Kini mancaliak HP, mambaco iko ko nampak dek ambo liak. Baa mangkonyo baliakan dek Allah tu. Ado lo kawan kapatang ko di Tambilahan, buya nyo yo itu macam. Nyo tarangan dek Allah baliak, ah, sudah tu ustaz mati lah je. Sadonyo kito itu tu macam iyo je. Kini bisa ambo maco Al-Quran saluih ko liak, Pak? Bisa. Dulu masuak karajo umua 45, umua 50, ndak bisa doh. Lah sabuah se hurufnyo tu. Nah, ini, itu kebesaran Allah. Ndak dapek awak tu. Ibu-ibu dan bapak-bapak, kalau kita kaji banyak sekali, banyak sekali linuriyahu itu. Atau dalam peristiwa Isra tadi, nan saayat tu kan Isra tu. Ya kan? Nyo tutuik dek Allah, innahu huwas, indak jo picayo ang jo nan partamo, nan partamo ah, subhanallazi. Panutuiknyo, innahu huwas samiul basir. Sesungguhnya Allah yang Maha Suci itu bagaimana dia? Dia Maha Mendengar dan Maha Melihat. Kalau awak kan maliek sajo, Pak, di bitu ndak nampak lah. Kalau Allah Maha Melihat. Jadi berbuat kecurangan kita di dunia ini, bara nan pandai awak basilek lidah, dek Allah nampak. Itu kaum muslimin, perjalanan Asra itu. Mi'raj naiak ka ateh lai. Ambo manyangko dulu, Pak, langik ko. Kan ado dalam Quran, sab'a samawat. Ada sab'an syidada. Itu sama saja artinya itu. Kecek ambo balenggek-lenggek model iko, Pak. Nah, tu langik nan katigo di ateh itu lo. Ternyata sama dengan bumi kita ini, Pak. Langit ini juga bulat. Langit yang pertama disebut langit dunia, termasuk di sana struktur bumi, itu dibungkus oleh langit itu. Langit yang pertama ini dinaiki Nabi, apa saja isi langit yang pertama terlihat dari atas. Sebab langit yang kedua membungkus langit yang pertama. Contohnyo murahnyo, Pak. Kalau pesawat lah mulai naiak, awak duduak dakek jendelanyo. Kalau awak naiak di BIM, Pak, rumah urang Pariaman nampak sinan, Pak. Sabalah kamari nampak pabrik Indaruang, nampak pabrik gatah, nampak seluruh rumah. Jadi, kalau naiak awak ka ateh, banyak nan taliek dari ateh. Kalau di Steba ko, gini ko, nan nampak kan ini muko awak se. Tapi kalau di atas pesawat kita melalui ini, nampak semua. Makanya kaum muslimin, setiap Nabi itu berpindah dari langit satu, langit dua, langit tiga, itu dia selalu memuji Allah. Karena diperlihatkan oleh Allah segala isi langit itu kepada Nabi. Ya. Sampai di langik nan katujuah, diperlihatkan di sana Sidratul Muntaha, wajah Jibril nan asli. Di baliak Sidratil Muntaha tu, wa indaha Jannatul Ma'wa. Jadi, sarugo tu lataknyo lah langik nan katujuah, Pak. Apak tingga di Nanggalo. Apak kecek apak naiak ka ateh nah. Ado urang mampertanyakan itu. Jan ditanyo oleh itu, oleh Pak, paniang awak tu karajo Allah tu macam. Awak kan kalua di kubua masing-masing nanti kau. Berbunyi trompet yang kedua, keluar kita dari kubur. Kalau apak bakubua di Tunggua Itam, sinan kalua tu mah. Apak ditakdirkan masuak sarugo, awak naiak ka ateh, jan dipikia lah itu kini. Itu urusan Allah. Beramal sajalah kita. Urusan Allah, jan lai sarugo, Pak, di dunia ko sajo. Ndeh, ambo lah pansiun, anak batigo, alun basuami lai, nan ciek kuliah, baa ko, eh? Ha. Tanyato ndak baitu di Allah tu, Pak. Ambo lah 15 tahun pansiun. Tapi ado-ado sajo Allah maagiah rasaki. Jadi, kalau rasaki, ndak pakaro karajo doh, Pak. Buya Mas'ud Abidin bukan pagawai semenjak muda. Ya kan? Para jamaah yang terhormat, urang jadi pagawai, Pak, sarupo kami di Indaruang tu, sampai levelnyo kapalo departemen, Pak. Tu di bawah direksi tu. Kama se nyo pai kutiko karajo tu, ka Amerika, ka Jerman. Kalau ndak ado aponyo, dicarian jalannyo. Tapi lah gaek ado nan lele, Pak. Lah pensiun. A kiro nan kurang-kurang. Nan kurang basyukur ka Allah. Jadi, bukan harta ketika itu yang membahagiakan kita. Ini. Nah, ketika Nabi tiba di sana, Jibril tidak sanggup lagi. "Muhammad, hanya sampai di sini saya diizinkan Allah menemanimu. Saya ndak sanggup lagi." Jadi, di sinilah cerita-cerita para ulama yang diterima dari Nabi, ya kan, bahwa manusia yang paling taat itu lebih tinggi derajatnya dari malaikat. Ya. Sebahagian tanda-tanda kebesaran Allah itu yang dilihat Nabi, sampai beliau itu bahaso awaknyo terkesima, bahaso awaknyo tacangang. Ya. Tapi Nabi ketika terkesima, indak ondeh-ondehnyo baco doh, Pak. Awak acok itu, ondeh. Nabi tidak. Apa yang dia baca ketika terkesima itu? Dia bersimpuh, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatul lillah." Bacaan Nabi ini ditetapkan menjadi bacaan kita dalam salat. Ya kan? Dijawab oleh Allah, "Assalamu alaika." Baa kok ndak assalamualaikum, Pak? Baa kok assalamu alaika? Sabalun Apak batanyo ka Buya, kok salah ambo tunjuak ambo, ya. Karano nan dituju Allah nyo Nabi-Nyo, awak ndak sato. At-tahiyatul tadi kan Nabi mamuji Allah tu. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatul lil, ada bacaannya satu lagi, at-tahiyatul lillah wal mubarakatus salawat wat thayyibat. Artinyo itu je tu nyo. Assalamualaika, keselamatan atas engkau, ya Muhammad, ya Nabi. Ndak ado awak sinan doh, Pak. Nan nyo ucapkan itu tu dek Allah ka Nabi. Assalamualaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi. Ha, kecek urang awak, ganggang sapadi, Pak. Ganggang sapadi Allah mangucapkan itu ka Nabi. A nan tabayang dek Nabi? Jamaah Masjid Al-Munawarah, kaum muslimin dan muslimat seluruh dunia, apapun bangsanya, maka Nabi itu tidak menyukai kalau dia sendiri yang selamat. Dia memikirkan umatnya. Maka Nabi dengan tangis menjawab, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin." Tabawo ndak awak? Tabawo. Itu Nabi tu. Sayang kepada umat. Itulah dialog antara Allah dengan Nabi. Ah, urang ndak salat, pilonyo macam itu, Pak. Sangat rugilah urang yang tidak salat. Kapilonyo kok macam itu? Nah, kemudian ada di dalam hadis targhib bahwa orang yang bacaan Al-Qur'annya baik, sempurna, walaupun tidak hafal, ya kan? Nanti dikubur, didatangi oleh malaikat. "Idza utiya min qibali ra'sihi." Ketika malaikat itu datang di kepalanya, dafa'atut tilawatul Qur'an, dia dibela oleh bacaan Al-Qur'annya. Indak na kito mambaco Al-Quran ko sacaro rutin, Pak. Kalau awak salat, ado ndak baco Quran? Nan induaknyo bana nan kito baco 17 kali. Ndak tamasuak salat sunat tu doh. Induaknyo, ibu Quran. Apa itu? Oh. Tambah jo ayat. Pamaleh awak mambaco Quran ko, ah. Tapi kalau lai salat, tabaco Al-Quran taruih tiok ari. Ndak jadi malaikat maazab dari kapalo doh, Pak. Nyo bela dek Al-Quran nan nyo baco tu. Itu hadis sahih, Pak. Targhib. Nih. Kecek Allah pindah ka tangannyo. "Idza utiya min qibali yadaihi." Didatangi lo dek malaikat dari kedua tangan. "Dafa'ahu sadaqah." Dia dibela oleh sadakahnya. Lah jalan ka Tidiang tadi. Alah, jan ndak diisi. Ndak talok di malaikat maazab awak dari tangan lo, tangan ko ringan basidakah. Ndak maambiak tarompa urang nan baru di musajik tu. Pak, a bedanyo dek Pak sadakah jo infak? A bedanyo, Pak? Kalau lamang jo tapai lah jaleh beda tu. Kalau sadakah, sewaktu-waktu kalau awak ndak bapitih, bisa dituka jo galak. Nabi mangecek tu, "Tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqah." Kalau engkau tersenyum melihat wajah saudaramu, itu sama dengan sadakah. Jadi kalau ndak bapitih, awak galak se banyak. Jadi kecek urang awak pitih jo. Lai gembira se. Kalau infak, sarupo di musajik kan dibuek tu kotak. Di ma nyo latak dek pangurus? Dakek pintu jo, Pak. Yo. Jadi jan galak se ka kotak tu kalau masuak musajik. Ndak baisinyo. Iyo kan? Kalua pitih isi bara ado awak. Allah tu suka yang rutin, Pak. Ya kan? Isi terus. Pertama diisi untuk saya, ya Allah. Ado 2.000 lai untuk induak ambo, ya Allah. Ado 2.000 lai untuk ayah ambo, ya Allah. Sampaian, ya Allah, ambo sekolah di pesantren, abih pitih baliau dulu, ya Allah. Sampaianlah amal-amal ambo ko sabagian untuk ayah jo induak ambo. Tu jo doa. Nah. Dak talok dek ambo maazab dari tangan ko doh, nyo bela dek sadakahnyo, ya Allah, kecek malaikat ko. Datang ka kakinyo, cek. "Idza utiya min qibali rijlaihi." Ketika malaikat mendatangi kedua kaki, dafa'ahul masyu ilal masajid. Nyo bela dek kaki ko jan diazab lo lai. Bab itu, inyo taruih malangkahan kakinyo ka masjid. Nah, ini bapak-bapak. Nah, di antara acara Isra Mi'raj itu, Nabi menerima kesempurnaan salat. Kalau salat, Nabi itu sejak dulu lah salat. Nah, itu dia. Maka penting sekali. Orang yang tidak salat tidak menghargai Rasulullah. Kalau ka umat dahulu, berang Allah ndak salat ko, Pak. Lansuang nyo sumpah, ndak masuak narako sajo. Nyo sumpah jadi karo jo jadi babi. Di karo jo babi tu, Pak, ya kan? Itu dari urang ndak salat asalnyo. Nyo ka pai salat tu, nampak urang cako bada banyak, nyo pai ka sinan lah, ndak jadi salat. Nyo sumpah dek Allah. Tu mangko karo tu lamak lo dinyo permen ka, Pak. Nyo asa tu urang. Nan balain pandapeknyo si Darwin nyo. Inyo dari karo je. Bialah inyo sorang sajo. Nerakanya nanti orang ndak salat, neraka sakar. Neraka sakar, lihatlah dalam Quran. Iya kan? Jadi, kalau orang benar-benar salat, ado lo hadis pendeknyo, "As-salatu miftahul jannah." Bergembiralah bapak jo ibu. Salat itu anak kunci sorga. Ya. Ado nan batanyo, "Ustaz," entah dek kagadangan ati sajo batanyo ko, entah untuak malawak sajo, ndak lo jaleh tu. "Ustaz, kami ndak bisa baranti marokok di dunia ko doh. Lah macam caro lah batuka jo permen sagalo macam, lah baulang lah baliak. Kok lai nan baiak nasib kami nanti, Ustaz, barek pahalo dari doso, masuak kami ka sarugo, lai ado rokok sinan, Ustaz?" Tanyo ka Buya, Pak. Kalau ambo manjawek jo ayat tadi, surek Fussilat deh. "Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, walakum fiha ma tad'un." Apa yang engkau inginkan ada di surga itu. Apa yang engkau minta diberi. Cuma, Pak, manyalai rokok tu harus ka narako. Jadi, pado manjadi problem nanti, rancak sajak kini baranti maisok. Nama nan paisok. Kalau ado lo rokok dalam sarugo, bara asbak ka nyo asiang dek malaikat Ridwan. Babu sarugo tu. Lai tadanga dek Apak tu. Jadi, nama nan paisok baranti miang lai. Jan maisok jo. Nah, ini. Ada lagi, dulu ditanyo urang, kan manuruik hadis, laki-laki ndak buliah makai ameh. Ambo dulu alun tahu, alun nyo kecek, ambo kan sakantua jo Buya Suyuti Khattab 5 tahun. Di Indaruang tu kan kami dapek tando jaso, 10 tahun karajo dapek cincin limo ameh, lambang kapalo kabau tu. 20 tahun karajo dapek 10 ameh. 25 tahun karajo dapek 15 ameh. Ya kan? Ambo lakekan cincin tu. Kecek Buya Sayuti, ndak tahu Datuak baso laki-laki ko haram mamakai ameh manuruik hadis Rasul. Eh, ndak tahu ambo, Buya. Ah, sajak tu ndak ambo pakai lai. Kironyo kini basobok lo di urang. Mangko dilarang itu dek Nabi, Nabi itu redaksinyo tu dari Allah. Nabi itu ndak ka mangecek tanpa wahyu Allah. Rupo cincin nan dipakai dek awak ko, Pak, molekulnyo ndak abih tu doh. Tu ameh, beda jo perak, beda jo cincin basi ko. Ko di Kalimantan yo, urang Tambah Murah. Kalau Tambah Murah minta, ndak ado nagihan lah. Rancak nah. Samo jo cincin Buya tu dek macam ni. Tapi kok dahulu ambo mati dari Tan Makmur, Tan Makmur mancaliak ka rumah sakik. Ambo sadang sakratul maut, ambiak sajolah, ndak ka ambo tagah gai lah. Ambo lah banyak mancaliak jo itu. Kan ibu ambo, di tangannyo ado galang, Pak, galang rancak. Nyo kak dek anak aniang tu je. Sari nyo pinjam pai baralek tu, namonyo bagian. Alah ka ampia mati tu nyo bagian. Jadi, sabalun awak mati, kalau banyak arato, agiahan sajolah ka Musajik Munawarah ko. Pado anak mambukak nanti. Jadi, masuak molekulnyo tu ka darah awak, capek awak dapek panyakik pikun. Pikun ko babayo, Pak. Ado dokter bedah dulu, Pak. 51 tahun umuanyo baru, di Jalan Ayani tu tingga. Alah pikun. Namonyo ndak usah kito sabuik, kan. Urang pikun ko bayo, Pak. Datang cucu jo anak ka rumah malam minggu, anak sia lupo tu. Padahal anak jo cucu tibo. Ah, kalau padusi baa mangko buliah, padusi ko haid tiok bulan. Molekul tu masuak malalui pori-pori kuliknyo, kalua baliak malalui darah haid. Walaupun nyo lah manopause, itu ndak baa lai. Dia, Pak-pak, kalau haid, pakailah ameh. Ado nan haid. Tapi kalau ndak haid, jan pakai ameh lai. Cincin basi se lah. Di sarugo nanti sadonyo ameh, Pak. Meja makan ameh, cangkia ameh, piriang ameh. Itu di sarugo tu. Jadi, mudah-mudahan dengan mengulang sejarah Nabi, pikiran kita semakin terbuka untuk menerima ajaran Allah. Dan tidak satu pun yang datang dari Nabi itu yang salah. Semuanya benar karena beliau mengikuti Allah. Ya kan? Sesudah itu, ndak ada suri teladan yang paling baik yang akan kita tiru adalah Nabi. Tidak mungkin beliau berbohong, walaupun acara itu ndak masuk akal. Nabi ndak pernah bohong. Intinya adalah salat. Salat adalah tiang agama. Walaupun kita ndak berapa membaca Al-Quran, tapi kalau kita salat setiap hari, kita pasti baca Quran. Dan kalau kita baca Al-Quran itu, ndak talok dek malaikat maazab dari kapalo. Makonyo pai se lai, amanlah kito dalam kubua. Atau mangko urang ndak salat, marasai dalam kubua tu, Pak. Nyo karate taruih dek malaikat. Karate tu. Untuk itu, sampaikan. Kok suami awak lalai salat, buek ingekan. Anak awak ingekan. Ya kan? Dah. Awak bulan nan ka tibo ka baminantu dah, anak awak ciek ko padusinyo. Uda ndak ado salat-salat ambo caliak. Ambo danga buya manarangan di surau, ayah nan indak salat ndak buliah jadi wali nikah. Lai sampai ati Uda, indak awak manikahan anak karano Uda ndak salat. Dah, salat lalu yo dah. Lah sudah si R nikah beko kok ka baranti, baranti lo lah Uda baliak. Ah, itu indak jo batu maingekkan gitu. Ya kan? Salat terus. Jan manikahan anak sajo salat. Mudah-mudahan Allah memberkahi jamaah Masjid Al-Munawarah Kita berdoa bersama, semoga kita dimasukkan oleh Allah ke surga, bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan doakan pulo Ustaz Ristawardi. Amin. Ya. Kalau ado nan salah, Pak, kalau kito bacaramah ko, kan berpersilakan naiak di kurisi, gak duduak, duduak, apak-apak di bawah. Dalam mangecek, samo jo urang mamanjek. Batang gadang lah ambo paguik, dahan jo rantiang lah ambo raiah. Salamo ambo mamanjek batang maraiah dahan, kok tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak, dek capek kaki tangan ambo, ka jamaah Masjid Al-Munawarah, ambo minta maaf. Lai dimaafkan ambo tu, ah? Ibu-ibu, bapak-bapak, ndak ado nan salah. Iya kan? Kok nan tapiciang-piciang mandanga kaji tu lah ambo maafkan, ndak ado. Begitulah kita kalau tidak aktif. Jadi jamaah biaso se takalok. Tapi kalau ustaz lalok, ndak jadi mangaji lai. Subhanaka Allahumma Rabbana wa bihamdika Allahumma ghfirli, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.